A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo caux jienv yie yiem naaiv. Laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic dongh gorngv waac orn hnyouv, yaac zoux bun yie mbuo yiem naaiv maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Meih mbuo muangx, meih mbuo ei jienv zoux. Muangx liuz mv duqv nzengc, jangx mv nzengc, mv baac duqv nyungc baav yaac ei jienv zoux. Se gauh yaauc jiex mbuo mv duqv muangx yaac mv hiuv yaac mv haih zoux oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo oix zuqc haih guangc, fai haiz guangc duqv nyei jauv mbuo gunv guangc. Mv zeiz hnangv naaic ninh zoux bun mbuo haiz yietc seix kouv wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo mienh nyei maaih yietc nyungc kuv ndie dongh waac mbuo haih zoux nyei se benx tauv domh qiex, tauv qiex ndaauv nyei, ndo nyei, longc qaqv nyei tauv liuz manc-manc manc-manc bungx cuotv. Naaiv se tengx zoux bun mbuo nyei sin zaangc fong, tengx mbuo nyei piem henv lorqc haaix orqc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh zungv haih nyei tauv domh qiex, tauv qiex ndo nyei, ndaauv nyei, lauh nyei, liuz manc-manc bungx cuotv wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc nzuonx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh hoc fatv aqv, daaih hnamv mangc gaax, maiv lauh ziouc daaux gaax. Mbuo mienh camv, sienx mienh gengh doh naanc, kungx zaux zinh nyaanh Saadaan hnyouv bienx. Maiv maaih korv-lienh sienx mienh zieqv ninh, zaux nyaanh zinh yietc liuz doh naanc. Ziouv maiv kouv, mbuo njien-youh maiv dorngx naaic. Njoux Ziouv ganh hnangv haih njoux duqv mbuo, lingh wuonh maiv zuqc daic. Taux mbuo daic, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh maiv sienx, lingh wuonh nzauh kouv. Haaix dauh sienx Ziouv, lingh wuonh duqv njoux. Sienx Ziouv maiv kouv, mbuo njien-youh maiv dorngx naaic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux da'faanh mbuo haih guangc duqv nyei, mbuo gunv guangc aqv. Mv dungx bun haaix nyungc daaih nyauv zuqc mbuo nyei maengc. Mbuo haaix zanc jangx taux loz-sic, dongh waac jiex daaih nyei jauv, se gorngv mbuo hnyangx-jeiv gox nor, mbuo jangx zuqc mbuo yaac haiz mv nangc ndongc haaix nyei mun, mv nangc ndongc haaix nyei nzauh. Mv hnangv zinh ndaangc wuov douc wuov, yie jangx taux haiz kouv gau fiungc aqv. Mv baac ih zanc se haiz ganh nyungc nyei. Naaiv se bun cing gorngv mbuo haiz mbuo ganh guangc duqv aqv. Jiex daaih nyei mbuo buatc jienv haic, mv baac ih zanc mbuo haiz mv maaih duqv ndongc naaic nyei jienv. Naaiv se horpc zuqc guangc nyei jauv, loz-sic, jiex daaih nyei jauv aqv. Mbuo gunv guangc nqoi. Fai da'baav mienh, da'baav mienh naaic ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh zinh ndaangc haaix jangx haiz mbuo ganh longx nyei yaac henv haic nyei. Mv baac ih zanc mbuo haiz mbuo ganh nyungc, mv baac se daaih mv maaih haaix nyungc goiv ndongc haaix, haiz hnangv hnangv wuov nor. Naaiv se benx ndau wuov mbuo ganh haiz nyei jauv oc. Hnangv naaiv nyungc baav, mbuo bun ninh jiex duqv, mbuo zorqv bun ninh jiex mingh, zoux bun mbuo nyei hnyouv gauh kuh yiem wuov nyungc wuov. Zinh ndaangc mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc mbuo za'gengh haiz duqv daaih naaic haiz maaih mueiz gau, haiz ndongc wuov nyei oix, ndongc wuov nyei a'hneiv. Mv baac ih zanc naaic mbuo haiz zaamv mi'aqv, haiz mv ndongc wuov maaih mueiz, mv ndongc wuov nyei kuv. Hnangv maaih deix mbuo nyanc nyei dorngx oc. Zinh ndaangc nyanc haiz nyungc dorngx ndongc wuov nyei kuv. Ih zanc mbuo jangx taux mbuo lorz mv duqv nyanc. Mbuo lorz duqv daaih, mbuo yaac mv dingc gorngv naaiv za'gengh zien dongh wuov mbuo oix wuov nyungc nyei fai. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se dongh haaix nyungc mienh. Nzunc baav mbuo haiz mbuo ganh mv maaih haaix nyungc, liuz yaac mv maaih haaix nyungc mueiz. Mv gunv muangx nzung yaac haiz hnangv hnangv wuov, haiz mv ndongc wuov nyei kuh muangx. Muangx gouv yaac haiz mv hnangv zinh ndaangc mbuo zoux fu'jueiv muangx nyei ziangh hoc. Maaih deix mbuo duqv daaih nyei yietc zungv, zinh ndaangc mbuo haiz maaih mueiz, ih zanc mbuo daaih haiz hnangv wuov nor, hnangv hnangv wuov hnangv, mv maaih haaix nyungc gorngv za'gengh haiz gauh yaauc jiex daaih nyei. Nzunc baav mbuo nyei maengc se oix nyei maaih ziex nyungc, mv baac mbuo mv haih duqv nzengc dongh mbuo oix nyei ga'naaiv. Naaiv yaac mv benx haaix nyungc orqc. Maaih ziex nyungc mbuo mv duqv, mbuo yaac haiz hnyouv nqaai nyei, haiz buangv hnyouv buangv eix nyei. Naaiv se benx wuov mbuo jiez gorn hlo benx domh mienh nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv ziouc aengx ganh nyungc. Nyungc baav se mv zuqc longc qaqv nyei zoux, fai longc qaqv nyei la'kuqv, mv baac ih zanc mbuo haiz mv hniev aqv, mv hnangv zinh ndaangc nor. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc mbuo haiz ndongc wuov nyei jienv, longc nzengc qaqv zoux. Nyungc baav jiex daaih nyei sic mbuo oix la'kuqv yaac mv haih la'kuqv, mbuo ziouc longc nzengc qaqv nyei zoux, mv baac mv haih zoux. Hnangv naaic ih zanc mbuo haiz m'deix jauv naaic mv ndongc naaic nyei hlo, haiz m'deix sic mv ndongc wuov nyei hniev. Weic zuqc naaiv bun cing gorngv mbuo jiex duqv mingh, mbuo yaac haih guangc aqv wuov nyungc wuov. Mbuo ganh haiz mbuo ganh guangc duqv aqv, mbuo ziouc mv hnangv zinh ndaangc nor kouv. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, mbuo haaix zanc yaac oix bun mienh bieqc hnyouv mbuo, oix bun mienh bouc mbuo, oix bun mienh congx mbuo. Fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc mbuo kungx gorngv, ziex hnyungv mienh mv hiuv, ziex hnyungv mienh mv bieqc hnyouv yie. Yie oix bun mienh bieqc hnyouv yie, yie kungx haih hnyouv mun, kungx haih nyiemv, kungx haih caux mienh nzaeng. Mv baac naaic ninh mv tengx mienh oc, yaac mv tengx mbuo. Zuov mienh bieqc hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei hnyangx-jeiv yaac hlang deix aqv. Mienh yaac gauh haih gorngv waac. Hnangv naaic mbuo ziouc manc-manc bieqc hnyouv. Dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo oix mienh bieqc hnyouv mbuo, mienh mv bieqc hnyouv nor haaix jangx mienh dorngc duqv mbuo ndo gau nor. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih, mbuo mv maaih ziangh hoc butv qiex, yaac mv maaih ziangh hoc caux mienh nzaeng, mbuo zuqc muangx waac hnangv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo ganh yaac mv haih guaix mbuo ganh, mv baac mbuo haih bungx nyungc-nyungc sic bun ninh jiex mingh. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, mbuo za'gengh haiz hniev haic, mv haih guangc, guangc mv duqv fai guangc mv njiec. Mbuo mv dungx guaix mbuo ganh, mv baac mbuo bungx hnyouv yiem mbuo maaih nyei nyungc-nyungc sic aengx bun ninh mbuo nzuonx daaih. Mbuo mienh se benx ndau waac, nzengc-nzengc mbuo haih guaix mienh fai guaix mbuo ganh. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo bun sic ei ninh ziangh hoc jiex jienv mingh, liuz mbuo manc-manc mangc jienv mingh, naaiv tengx duqv mienh camv nyei, yaac tengx duqv mbuo ganh. Se gorngv hnyouv haaix jangx haaix zanc yaac haiz mv gaux fai mv beuv nor, mbuo oix zuqc lorz taux buatc gorn-baengx gorngv mbuo ngorc taux haaix nyungc jauv. Fai nzunc baav zinh ndaangc mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov haih maaih, za'gengh maaih mueiz haic nyei, mv baac mbuo hlo daaih haiz ganh nyungc aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc zorqv loz nyei zoi cuotv nqa'haav nqaang, fai zoi bieqc wuov haav lomh mbiorqc, zoi njiec wuov ndiev lomc, mv bun deix ga'naaiv haih daaux nqaang nzengc zuqc mbuo, weic bun mbuo haih hungx jienv mbuo nyei jauv-mou, hungx jienv mbuo nyei mouz deic, hungx jienv dongh wuov mbuo ging mbaeqc nyei dorngx. Mingh nduqc norm dorngx hnangv, mbuo mv haih zoux hnyouv camv jiex mingh jiex daaih. Baulo sai-diex ninh yaac gorngv taux gorngv, ninh ganh yaac mv funx gorngv ninh duqv daqc, fai ninh duqv liuz aqv. Mv baac ninh gorngv ninh zoux nduqc nyungc se mangc jienv wuov ndaangc, hungx jienv wuov ndaangc nyei jauv mingh, mingh taux dorngx mingh, naaic se benx ninh liepc daaih nyei jauv. Loz-ngaengc waac yaac gorngv taux gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc, mbuo yiem faix nyei buangh jienv sic taux mbuo hlo daaih. Mbuo buangh nyei jauv maaih jorm, maaih namx, maaih gaam, maaih nzaaih, yaac maaih im, maaih deix mbiaatc nyei mueiz. Hnangv naaic nor, mbuo yietc laanh yietc laanh mienh hlo daaih, maaih ziex nyungc naanx yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mv zeiz liepc dingc hnyouv zoi guangc fai la'kuqv nor, mbuo daaih yietc liuz oix zuqc nyiex jienv norm ga'naaiv buix, ndaam jienv mv nqanx ndiangx, kouv nyei, ndorpc lorqc gan nyei jauv mingh. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv oix tengx mbuo zorqv ga'naaiv buix njiec, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Meih mbuo haaix dauh nyiex ga'naaiv hniev fai kouv gunv daaih lorz yie, yie bun meih mbuo duqv hitv kuonx. Ih jaax hnoi mbuo nyei gong ganh nyungc, mbuo nyei yiem laamz yaac ganh nyungc. Ninh mv doix zinh ndaangc nyei jauv. Hnangv naaic nor, meih buangh nyei sic mv gunv maaih deix hniev, maaih deix heng, maaih deix haiz mv oix gorngv, maaih deix mbuo gorngv zuqc mv haih zaam. Mv gunv ninh hnangv haaix nor buangh, fai buangh haaix nyungc, longc jienv jiex meih hnangv haaix nor mangc mv deix sic. Meih dorh ninh daaih zoux ndie-sai zorc meih nyei hnyouv, fai meih dorh ninh daaih zoux meih nyei fin-saeng njaaux meih. Meih dorh mienh daaih mbienx meih, bun meih njien-youh nyei yiem biauv hnangv fai? Mbuo nyei maengc se oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc guangc duqv aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo hec duqv bun mbuo nyei maengc jiex jienv mingh, mv baac mbuo mv duqv jangx taux gorngv jiex daaih nyei jauv-bouc hnangv haaix nor, yiem naaiv mingh wuov douc mbuo aengx oix hnangv haaix nor, bun mbuo maaih nyei hnyouv hnamv nyei jauv, yietc zungv haih benx ndau wuov, mbuo haih dorh daaih muangx, dorh daaih mangc, dorh daaih nziang liuz aeqv, fai dorh daaih caeqv, caeqv taux nqoi, bun mbuo mangc duqv buatc gorngv naaiv yie guangc duqv nyei ga'naaiv, naaiv se aengx longc dangh duqv nyei, naaiv se sueih ninh aqv. Jangx jienv mbuo nyei biauv nyungc-nyungc dorngx zungv maaih mbuo an ga'naaiv nyei dorngx. Nyungc-nyungc ga'naaiv zungv haih bangc sienx Ziouv nyei mienh duqv Ziouv ceix en. Hnangv naaic mbuo mv dungx jangx jiex daaih nyei jauv aqv. Mv gunv jiex daaih nyei jauv longx fai ciouv, mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, bun Ziouv gorngv ninh zoux siang-sic. Hnangv daaih nor zoux siang-sic, Ging-Sou gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Naaiv benx ndau wuov Ziouv gorngv nyei waac. Ninh aengx gorngv, Mangc maah! Yie oix zoux yietc nyungc siang-sic, ih zanc cuotv daaih aqv. Meih mbuo maiv buatc fai? Yie yiem deic-bung-huaang koi jauv, yaac bun deic-bung-haanz cuotv ndoqv. Deic-bung-huaang mv haih maaih jauv, weic zuqc ninh benx se ziouh lomc, se ziouh mbopv, caaiv jiex mingh aav dangh nie fai deix se ziouh daeng nzuonx daaih, aengx hnangv loz nor, mangc mv buatc jauv aqv. Aengx yiem deic-bung-haanz haih cuotv ndoqv. Deic-bung-haanz naaic hnangv deix nor haih cuotv ndoqv, mv baac Ziouv gorngv ninh oix bun cuotv, bun cing gorngv ninh oix zoux nyei sic, nyungc-nyungc zungv haih zoux duqv cuotv nyei. Da'faanh ninh bangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx mv haih la'kuqv jiex daaih nyei sic, mbuo yaac zorqv nyungc-nyungc nanv jienv, mbuo za'gengh nyei liuz nyei kouv aqv. Ging-Sou ninh maaih mbuox mbuo camv nyei, gorngv maac nyei, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mienh. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv gan Ziouv, yaac haih la'kuqv jiex daaih nyei sic, dongh zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo haiz mv haih la'kuqv nyei jauv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, guangc nzengc jiex daaih nyei sic. Mv gunv longx nyei ciouv nyei, longx nyei yaac haih zoux bun mbuo zoux maux, ciouv nyei yaac haih zoux bun mbuo tuix bouc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih zoux, bun mbuo ganh duqv hitv dangh yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi se dongh baengh orn nyei ih hnoi. jienv ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei sing-qiex caux mbuo nyei hnyouv ceng Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox gengh duqv njang-laangc. Ih hnoi bun mbuo longc nzoih a'hneiv, dorh sin caux hnyouv fongc horc bun Ziouv. Jiex daaih haaix nyungc nzaic zingh corc maaih kuonx hnyouv yiem mbuo nyei maengc, tov Ziouv torngv nzaanx yiem mbuo loz-hnoi. Baaux nzung ceng lungh Zaangc Diex caux mbuo nyei sing-qiex benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc baaix ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo loz-loz faix-faix yiem Ziouv nyei en, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Baaux nzung ceng lungh Zaangc Diex caux mbuo nyei sing-qiex benx hungh siou ndaangc nyei bun Ziouv. Yiem mbuo tin-dorngh Ziouv maaih njang-laangc yaac gengh maiv mengh. Yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc baaix ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Tov Ziouv nyei en ziex jienv dauh dauh, yietc hnyangx taux daauh maiv maaih la'nyauv. Ziouv oix ziux gouv jienv mbuo loz-loz faix-faix yiem Ziouv nyei en, duqv zipv baengh orn jiex mingh wuov douc. Ziouv Tin-Hungh ganh ceix lungh ceix ndau, Ziouv ceix zuqc nyungc-nyungc yiem naaiv norm baamh gen, ceix mienh maanc maiv Ziouv ganh nyei fangx-jeiv. Weic naaiv Ziouv cingx hnamv haic mbuo baamh mienh. Mbuo benx zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, weic zuiz mbuo cingx dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dorn, Yesu, daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longx haic. Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Oix dorh mbuo cuotv mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih jiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longc hoic, haih duqv baengh orn duqv siang-siang maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Oix dorh mbuo nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih jiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.